درد سے بھرے یہ دل ہو نہ سکے آزاد۔ روہنگیا کے سپنوں کا ٹوٹ گیا وعدہ۔ جھونپڑی میں بیتی کئی ایک راتیں، ہر دن نیا سنگھرش، ہر دن نئی باتیں۔ آزادی کی پکار پر کوئی سننے والا۔ Ói degó, bondú degó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Yián to cúruttu kotá bari kema gorí ore onora direct sai faijjó. BDB yián beca beci viral óiye ehón. Tóile hás gorí onora Rohingya zatir muúntu kessú hotá hoibálla aigiyói goi. Mojburon hotá hoó foredde hísafe hámaká onorare hoó forer, no hoiyó no farir. Te hámica koumor babote, nizor hókkor babote kessú hotá hoóide hísafe zoruri Arkanor mazé ehón ki soledde? Añárar maa boin hodún dóri felaiyé hoódde inore, Mog bagiye háñzai felaiyé hoódde inor babote kessú hotá hoiyum bái, yián hotá lamba goríbolla cesta no goijjum. Toóu 2 minit óile onora perecani no óiyo. Te kiyólla hámaká hálotor uore hoó foredde kessú murubbi ókkol sai táke, update ki lamedde den goiyóre yá ekkán. Ar dusra lomboror mazé beca beci maincé webeng gorédde dehá zar. Hóde Rohingya zatir maa boin beggún furai felaiyé hóde, RSA ye hóde kessú gorí no fare, RSA ye hóde bana BDB lamadde dehá zar, baade Mog maijjé buli hoi dahár, honó ekkán hóde de zagaye kobza gorí no fare, honó ekkán hóde maa boine basai no fare, héilla gorí hoiyóre hodún kessú maincé hotá tará hoódde inor babote kessú ze bái ainde hoór híinore kessú hotá hoiyum buli aca gorí. Tóile añí Rohingya zatir muúntu aiyóre hotá hondin hoóide onora beggúne zanor, nizor hókkor babote hotá hoóide. No, eçé ar oinno hotá hoibálla mone no hoó, toóu hálotor uore hoó fore. Ar duniyar babote ze zettór mazé ehón beca beci gorom soledde hísafe duniyar babote yó kessú hotá incállah hoiyum buli aca gorí. Te Netanyahur babote ze asé amattú faille incállah añí kessú hotá onorare ehón ki soledde, ki ódde híinor babote hotá hoiyum buli aca gorí. Tóile añí hotá cúru gorí félai. Ar de asé héndilla Mondur uttore añárar Pewan Jangor fara, añárar farar nam no loi. Toi héndilla Busidongot Mondur mazé, Mondur uttore, Mondur doine, ziín niki Rohingya zati baf báiyain, maa boinain asé de héçe bútore kessú Mog bagir uore cúru óisil, ar kessú Bormar military time or mazé uore cúru óisil de héndilla manúic ókkol asé, híinore Mog bagiye kessúre dóri dóri loi zargói, ar kessúre duñrar hoódde, endilla kessú hotá yó onorare hoiyum buli aca gorí. Ar añárar farar, Pewan Jangor farar maincé, nam no hoiyum añí, kiyólla nam hoilé añáttu hodún añáttu bec gorí zuab diya fore, toré hone hoiyé de tui hattú sabut faiyós de, toré hone hoiyé de tui deikkós de né soke, endilla hodún hotá hoóde, híinolla buli añára nam no hoiddúa. Yían nizottú yó gaa basa foredde hétolla ar. Kiyólla ehón duniyai ibár mazé salak beci ói giyói, salak beci ói giyói de hétolla tará gom hóraf se mata bec kon no gorí, maincóre de asé cóñço goríbolla, maincóre beizzoti goríbolla saá de hétolla nam hoi no fariddúa. Tóile añárar Pewan Jangor hoilé añára hoçé, añára Mondur, Mondur hon fara, Mondur óile Mondur uttore ziyán Ngakkuror Appaing ziyán niki Sekken Senai asé, yíanor añára óilam de Daji za hoó de añárar farar. Tóile añárar farar, Pewan Jangor farar kessú maincé Arkan Rohingya Salvation Army re lagai diyé hoódde endilla kessú hotá incállah tuli dóijjum. Añí hotá lamba no gorí báiyain, hotá age cúru gorí félai. Hotá cúru goillé onora fúniyóre kuwaic faiba, age hotá hoi félai. Foila cúrur mazé hotá hoiyum de ferecanir hotá. Ferecanir hotá ki báiyain? Arkanor mazé yar age tuáñra beca beci fúinno, añárar Rohingyar maa boin óite, Rohingyar alem óite, Rohingyar mastor ókkol óite, Rohingyar elómdar ókkol óite, student ókkol óite, beggúne hoitó sail de ki, añára Bormar military time or mazé añára endilla cánti no fai. Endilla hodún onora hotá hoilá no? Kiyá híin añárattú monot asé, añárattú eçé ín channel or mazé lagaiya asé. Tuáñrar hotá híin eçé añára tuli tuli híin advance gorí gorí raikkí. tuáñra hoóila de hotá iín. Tóile ehón hotá hoó foredde ki en goijjé gile, Mog bagiye maa boin dóri dóri loi zargói de eçé, Busidongottú 10cúa maiyafua dóri loi giyé de, añárar nam tam iín lamba gorí nohói. Kiyólla ehón nam hoói no faribá, nam nohói hoó foredde hotá. Kiyá nam hoilé mottor ar mottor añárattú dun pein liyóre zuab diya foré de tolla. Toré hone hoói de tui bade telifón maribó ar mottor lombor tuaibó, location tuaibó, bade héilla foré de tolla. Motamuti nam hoói no faridde. Zibá niki 10cúa maiyafuain dóri loi giyé buli hoór, maiyafuain híinor maa bafe yó hóbor no far, aijje yó hóbor no far, ócur mokkole yó hóbor no far. Tóile maiyafuain híinor hálot hondilla óiye de, hondilla gorédde, Mog bagi ki goittó giyé de, hoçé loi giyé de, iínor hóbor aijjó no fa. Tóile hítarar maa baf beca beci ferecanir mazé, ocántir mazé fori giyé goi, giya ekkán. Tóile ar héçe de asé, ziín niki thiañ foicá tará dóriyóre maiyafuain tará ta hamot gola buli buli hoil loi zar, dóri fele, mane cúkko bola dóri, dóri fele, dóriyóre ar mottor ítara hamot laga loile thiañ loiyóre, thiañ kalla mage. Rohingya zatire hoitó saidde. Ítara de hamot golar buli hoi nam diyóre bazá di maiyafuain dórer, dóriyóre ar mottor thiañ kalla mage. Híyan buzí faro né tuáñra? Tóile híyan óilde Arkanor mazé héndilla gorí zulúm gorídde óite gile, héndilla goríyóre beizzoti gorídde óite gile, manúic sáf gorí zaiyé óigiyoi ar kessú, 3% ottú 2% zaiyé óigiyoi, ar 1% manúic asé dé híinoré yó decóttu farattú niyala dibolla Mog bagiye fikír gorédde híyan Rohingya zati ónna far. Mane ki dhailor fiyas gurú fán uán no hoóidde ri. Moiya fakka fakka de yían no hoóidde uá. Yían hoitó mone no accíl, toóu hoó foredde ri. Toi eilla dhailor fiyas gurú fán gúri gúri, gúri gúri, gúri gúri, onora ziíne niki báfor ham goittó soór, onorattú beca beci báfor nan zorurot. Hotá buzí faijjó né? Te étolla onoráre hoitó saidde meherbani gorí, ecób gollot ham iínoré tuáñra ki no goijjó? Mog bagiré biccác no zaiyó. Mog bagiré biccác no zodde gile héndilla bage adár maijjé gorí tuáñrar maa loi zaibi, tuáñrar zerfuain loi zaibi, tuáñrar fuain loi zaibi, laásottú fúrai gile goi. Eçé Arkanor mazé añára Mog bagi ek zat bade, eçé ar honó zat no accíl, hoóbo de, tuáñrare hoóbo de. Rohingya zatire hoóbo de. Tóile yá ekkán. Ar de asé Busidongor mazé, Mondur mazé. Ziín niki dhoóñr dhoóñr matawala matawala elómdar ókkol accíl, Mog bagir loi lid goríyore ham goijjíl de manúic. Yá tuáñrare Busidongottú tin sair zon, fañs zon manúic azai felaiyé de, dóri loi giyé de, híin tuáñra hóbor tóbor hoi faro né, zano né, hoddúror mazé loi giyé de, honnár mazé loi giyé de, maiyafuain morotfuain dóri loi giyé de, híin tuáñra zano né, hoito faro né. Te hoi no faribá tuáñra kiyá? Hoi no faribá gorí fúrai felaibó. Yá ekkán. Ar tuáñrare eén gorí koume zatiye buzáito saádde. Toóu tuáñra ódde Mog bagir loi boiyóre boucó dhakor. Toi de asé, añárar de asé, Mog bagiye de asé, añárar Arkan Armiye beca beci cúndor gorí óre añárare izzotor sáte raikké. Añárattu dec yián azad goitté, añárattu Rohingyattú yó, Rohingyar maiyafuain, morotfuain miliyóre ham gorá foribó hoi, Rohingya hodún Mog bagire interview doóddiya. Eé? Eçé tuáñrare fothó daháiye na. Buzí faijjó né? Tóile ekkána gorí ar baçí gorí entu dui sualani fúni só ya. Ki ki hoódde híin. Fúni faribá. Só na entu. Aññí íin fúna no foribó, íte íin hoódde ri, íin mani aññí uggúa eriyar óccurumu, aññí uggúa Mondu Kraingor folana fara, aññí uggúa óccurumu, mani Rohingya tabbe riwa, tabbe, tabbe, dalali ri. Te dalal híine yar agolóti ki goródde, ki goródde, héndilla hodún ham goródde tuáñra dekór. Te ítattú hás tás finné wa, kiyá Rohingya mara foredde, Rohingyar mujahid mara foredde. Buijjó né? Tuáñrare beci murutturi báfi bolla hotá iín hoóidde. Tuáñrare hoiyúm ehón lamattú aró kessú hotá hoiyúm. Tóile yá héndilla gorí gorí yá tuáñra asé Mog bagire siya dhakor, baade ba abba dhakor. Toi abba dhakile tuáñrare dóri dóri golai golai féler. Tuáñrare de beci cúndor gorí raikké buli hoó. Buzí no faro de tuáñrare buzái dibolla hoóidde. Sáf gorí hái felaibó clear. Ekzon uddá basi no raibó tuáñrare. Arkanor mazé asé de ítarare. Tarik hísabe mone rakís. Buijjó né? Ar Rohingyar mal sompotti ókkol zendilla zetto zagar mazé asé, goru, sóol, mogor dóri dóri besi besi hái féler, dóri dóri zora zora hái féler, tuáñra kessú hoi faro né? Hoi no faro. Yar age tuáñra Arkan Rohingya Salvation Army ye Osidua góliyore bát hái buli doroza bañdí felaitá de, kúli no dita de. Aijja tuáñrar mal sompotti, tuáñrar goru sól, tuáñrar gór, yá harát giyé goi. Doroza uddá kúli kúli Mogol ói zargói honó. Yalla, nizor ham zodi no goró de gile, ehénile goríbo diya Moge. Mogore abba dhaka foribó de. Buzí faijjó né, yá ekkán. Ar de asé héndilla Monduttú yó héndilla manúic ókkol, añárar farar dhakor héndilla murubbi duwáre duñrar hoódde, decóttu táki giyé hoódde, góttu neeli dhakor hoódde héndilla agor, héndilla ukká dhakiri háng goijjíl, ocórum goijjíl, héndilla manúic Mog bagi ehón duñrar. Tóile fara híin añára ziín dekkí, ziín farar nam hoóir, híin de asé Mog bagi loiyóre beca beci íin gorí ham ókkol goré de héndilla fara ókkol. Buzí faijjó né? Tóile nam no hoó no zaibó. Nam hoilé mattor tui toré hono hoiyé de ham barar, tui ki toré hono dahá diyé de né, toré hono hoité hoiyé de né, héen hoiyóre ar mattor uzon hoijja baza de tolla. Tóile yá ekkán. Hotá buzí faijjó né? Tóile ar héndilla Théngwai Zangor farar maincé riyal hotá hoódde banai banai hoódde no hoto. Arkanor bútoror mujahid bái ende fuain asé de, hétara añárálla, tarálla hotá hoiyé, héçe hoiyé de. Hoóde bodda añára folla zagar mazé gilam, hé farar maincé añáráre lagai diyé. Ói begairot ókkol, corom sara ókkol, adana maincór fuain ókkol, háiya corom nái. Mogoré lagai de hoódde tuáñrar bái endore. Eé, corom no lage? Ekkána gorí gairot gorí no só. Tuáñra gairot gorí fela diyo. Mog ói giyói niki tuáñra hono? Ó, tuáñra yián buijjó de ni? Arkan Rohingya Salvation Army kessú gorí no faribó, Mog bagi de asé hókumot goríbo, yián báiffo de. Sép felai de. Tú gorí sép felai de. Zindigit abadul abad, kiyamotor din Mog bagi eçe hókumot gorí no faribó. Endilla yá hókumot gorér né, né, parliament bainné né, né, la. Óre cottor óre, óre Magor óre zaisa. Mimbiyar óre. Eçe ki ki raikké saá goi farare. Bormar military mara hol hoilla gorí félaiye, zeikká zeikká bom zeikká foijjé guñça hál ói giyé, dori ói giyé, héilla gorí félaiye, mari fori zagói de direct. Héilla mari mari bilai félaino né. Mog bagi guzoron né, online or mazé Bormar military ye 120 zon, 150 zon, 130 zon, Bormar military ye bom mari ore mari mari félaiye hoódde, ma boin gura ban mari félaiye hoódde no hono. Hókumot héilla goríbo de. Bormar hókumot ki duniyattu fura giyé buli dhaijjo ni? Tuáñra mani yar mazé Rohingya hodún faiyó, Mog bagi adiya funda dhulu mariya Moge, tabbe zin asé hín Allah buli ore tuáñra hókumot gorí farar deri. Tuáñra hala gorí to hókumot. Há? Oboicce Rohingya zonota no táke mane eli gile goi, Mog bagi inottu uaicce trice mori zaga goríbo. Saiyó na tuáñra. Walla biccác goijjé, iín zedún hába goré, zedún hábar, zedún foicá hámai de, beggún Rohingya hámai de. Sógoi noóile tuáñra báfi sógoi. Billion billion tiañr mal ókkol beci beci Rohingya ye Mog bagire der goi de hoór no tuáñra. Bangladecor direct BDR loi re share gorí baade héndilla gorí beci, doriyar edde gottú beci ore mal ókkol loi zar goi de héndilla. Bangladecor iín hono mane ore tiañ dile mottor rasta. Bangladecor mazé tiañr bondok gala diye mottor rasta ói giyé goi. Hobonda diya foribo WR tiañ. Tuáñra loi zai loi zai border or hañsa maza asé de iín beci beci Mog bagire tiañ dór de. Te tuáñra kalla hán asón, ma ar ma boin dóri loile, 50 zon dóri loi giyé, 20 zon bañdí félaiye, héngala gorá cúdor hán asón, galar mazé ara diyo. Mane ki? Há? Buijjó né? Yá ekkán. Ar tuáñra hondilla maincór fuain? Ke maincór fuain tuáñra lagai diyo de tuáñra? Añí beggún faiyí. Walla, añára beggún faiyí, hon borar maincé lagai diyé, hone goijjé, iín nam no hoóidde kiyólla, Ramzan mac kala hoijja diya foribó, mata foribó, diyor mata beci foribó, etolla no hoóidde. Aijjó félai dine añára furan adot. Aijjó furan adot félai dine añára, tuáñrar bafdadar din adot ín félai dine añára. Tuáñrar héçe de furan adot tola manúic hom accíl, tuáñra farat héndilla kiyólla, yamot noiya gorí kiyólla héndilla hoór. Furan adot tola farate asé. Toi ar ekkán noiya gorí kiyólla cíkot dogálla. ARSA r fuaindóre lagai de din, yamot noiya gorí cíkot dogálla tuáñra. Hoikká zaiba lagai diyóre, hoçé zaiba de, cánti gorí háiba de. Héçe bútore asé de fuainde hoiyé de, héntu hé modin tuáñrare hoóidde. Buijjó né? Ankorib tuáñrare aró sábut añí loir, loiyóre baade hone hone lagai diyóde, hone hone ki goijjóde, híin añí tuáñrar muúntu tuli aníyum. Lagai diyóre ki goijjóde, ARSA dóra, ARSA dóra agor goru suda dóri dhaijjó ni. Lagai diyós, dóri faijjó né? Namman hárai giyé goi. Tui tor nam hala hala loi uçí giyé né, tui lagai diyós de tolla. Buzí faijjó né? Te hétolla meherbani gorí Allar waste, écób goru suda ham ín no goijjó na. Goru suda ham ín goillé kessú gorí no faribá tura. Buzí faijjó né? Te hétolla meherbani gorí honó ottór mazé héndilla gollot kam no goijjó. Gollot kam zodi goró dóri gile, honó ottór mazé tuáñra muúmikká tuáñrar hók buli hoi nam buçai no faribá. Tabbé gorar mazé Mog bagir dula sibar mazé, gala sibar mazé tuáñrar zindigi zagói de. Tuáñra hondilla gairot ola maincór bóin, tuáñrar maa bóin doccá maiyafuain loi giyé goi de, tuáñrar thalottú, Rohingya thalottú tuáñra kessú gorí no faro né, tuáñra hé maiyafuainore basai no faro né, tuáñra héndilla Mog bagir tabbé goró deri. Tuáñra lagai dó de. Kiyá tuáñra ítara loi gile, tuáñra hítaralla buli tuáñra rasta bor. Tuáñra ham goríbolla rasta bor, foicá hamaibólla rasta bor. Te ki goríba tuáñra? Tuáñra yían goríba deri. Ar kessú goríbar nái tuáñrare. Buzí faijjó né? Te dúroli yían buzí faijjó. Ar añárar zaga, añárar fara ziín asé, añárar fara de añára hoçiyar de, tuáñra añárar Mondu Uttoranga Akkur Appaingor. Añárar Théngor zagar mazé fara asé de húciyar. Bafor nam, tor nam, tor gór hoddúrot, tor location hoddúrot, iín uddá social media mazé tuli aní mai. Añí aró investigation gorá di, mamala yían ki sóiyi, ki gollot, ki lagai di yían sóiyi né gollot, incállah añí tuáñrare duniyar muúntu sáf gorí óre ekko record só tuáñrare añí tuli diyum. Hom farar maincé lagai di yían. Aijjó kán lagai diya, begairot ókkol, ei mangoiya ókkol, doiyus ókkol, aijjó kán lagai diya. Tuáñrare Mog bagille hotá no hoité hoité no hoto, Mog bagille hotá yó hone, uitarare untú bát kabaiyore duñrai do. Lainor uore faiyone cúndor gorí dahá de Mog bagire bicá de kona keni de. Uitarare kom táko. Yá halot ore héille uore tuáñra direct Mog bagire aní lagai do de, dahá do de. Beci corom lagon sa. Tuáñrattú Romzan mac kala hotá ikká zaito no hoór. Tuáñra faille, tuáñrar beçi ene de, tuáñrar zí ene de lagai diba laiba Mog bagire. Eçe tuáñra age, tuáñra ziín boijjíla, mani ki dóñk dile, ar sára dóri feli faijjum, ín ar nái. Ín no faribár. Ar sára dóri bekkún nái. Dehó né, Mondur mazé ziyót faiyó mazé fiça hádde, ziyót faiyó maramari, mora hádde Mog bagi dehó to. Mog bagir laccún uddá no nizar hoddé no fúno? Há? Mog bagir laccún uddá no nizar hoddé. Buijjó né? Etolla ki hoitám tuáñrare? Meherbani gorí Allar waste gom ói zagói né, bazi ól, aijjó gom no óiyo tuáñra. Aijjó tuáñra furan adot félai no faro. Duniyar muúntu tuáñrare sáf gorí ore zana diba lagi, mani foto só daháiyum tuáñrare lagai diye hoddé yían olla buli. Yían age sabut lowa foribo, sabut sára gorí no fariba, sabut laibo. Yían óile duruli fari yían buzí faijjó báiyain. Dusára farar mazé Netanyahur hotá hoiyum hoiyé de. Tuáñrare ekkán gorí ore buzái báiyain. Tuáñrare BDB cúruttu ekkán gorí dekkí, daháni fare, dur lamba gorí daháni fare, bisar BDB re betellat tuliyo no fare. Buijjó né? Te hétolla onorare hoitó saidde, Netanyahu moijjé buli hoi duniya agagura dhíkala ói giyói no. Te duniyare saladde héinla hodún Google asé. Hár zagare kontak gorí félaiye de Google híni. De honó duniyar mazé zetó zaga asé, ChatGPT de Google e gili félaiye. Te ChatGPT ttu fusár loile, í fake news no hén hoddé. Moijjé de no hén hoddé. Ore din BDB deikkó, híin óilde kiyór BDB, AI loi banaiyé de BDB. Híin loi ore maincé matá loi duñredde baadi. Rohingya. Ar Rohingyar hotá háram no hobbe. Ene ekzon niyeliyere hoóde, "Añí falana, añí falana dhaktor, añí ehón asé Israelor, Iranor hotá re cúru goijjum, baade onora cúndor gorí fúniba, beci breaking news, tor bafor dinna news, Rohingyar hotá eddin uddá no hoódiya." Duniyar hotá hoóde hoói. Rohingyar hotá hoóde hoóde, ite añára Rohingyar hotá kiyólla hoó fare héen hoó. Tui Rohingyar nam kiyólla diyos? Há? Rohingyar nam kiyólla diyos? Yakkán. Zar zar bútore akkol mozi mozi goró báiyain. Kiyólla hók lage dóri gile, sóiyi rudu zo, golot rudu no zaiyo. Buijjó né? Tóile last hotá óilde Netanyahu aijjó no more bóle, aijjó ChatGPT uddé biccác zani fare de yián hoddúr sóiyi hoddúr golot héen goró. Buzi faijjó né? Añára sek gorí sai dibo. Tóile eçé duniyar mazé de asé Israel mori giyé, Israelor Netanyahu mori giyé, engori mori gilé ki óibo de añárálla, mori no gilé añárálla ki óibo de? Tó duniyar hátere, koumor hátere maincé hóbor sai hísafe ekkán gorí kúci lage de ki añára musolman decor maijjé hísafe beci maa boin añárar Folostinor mazé fúrai félai de hísafe, hé mori giyé hoilé ekkán añárattú kúci lage de. Bormar Min Aung Hlaing moijjé hoilé kúci laibo, Mog bagir Min Aung Hlaing moijjé hoilé kúci laibo. Kiyólla añára Rohingyare musolmanore zulum gore de hétolla. No? Te hétolla onora faáñti yián buzí faijjó, tesara faáñr mazé olfo gorí hotá hoiyum, beci no hoiyum. Ar ore kessú murubbi ókkole hotá hoilé incállah añí next video mazé tuli diyum, ere hotá lamba ói giyé. Tóile ehón ekkán gorí hotá cúru goijjum de, onora cúndor gorí fúniyo báiye. Te arekkán ki hoiyum hoiyí de tuáñrare? ARSA ye larái gorór buli hoór, ARSA ye maramari gorór buli hoór, honó uggúa maa boine basai no farer, ekkán zaga ye kobza gorí rakí no farer, ibá hondilla añára fusár loi no farir. Keén óibo de héen hoiyóre óibo de maincé háñsar mazé hotá de hoór diya. Inor babote añí tuáñrare kessú hotá hoiyum. Example, tuáñrare ekkán añí hotá hoi de. Tottú gór banda gorér. Tiya no tákile tui gór bandi faribi né? Gas fini kini faribi né? Thúni kini faribi né? Bera dibolla bañc kini faribi né? Keéngori kinibi? Háre buzor de hotá iín. Añáttu gór banda buli, añí gór bandi no farir buli hoitó zodi mon zakka social media mazé guzorot de gile tor gór hone bani dibo de? Zar gór tattú bana foré de no, tiya loi, tiya loi, no, tiya no tákile zobin beci fariba, gaa beci fariba, zeto dile sompotti beci fariba, beci fare, age gór toiyar gora foré de. Kiyólla? Tákibolla. Tuáñra hoódde ARSA ye kessú toiyar no goré. Hálar begairot ókkol, ó hálar nacum ókkol. 24 gónta ARSA re lagai dibolla, Mog bagire tuli anibolla, ARSA re honó kessú mal dite hoilé, honó kessú goitté hoilé, duri duri Mog bagire lagai de, ór goi de, Mog bagire de asé, hóbor hóbor goi de, ARSA folana zagat aiccé buli hoiyóre, tóile ARSA tuáñrar bafor dinna gulam niki? Há? Tuáñra fusár lor de, ze maincé fusár lor. Tuáñrar bafor dinna gulam niki? Ki goijjós tui goríbolla ARSA ye? Zobin kobza goríbolla tui hoódde tui ki goijjós? Ki goijjós tuáñra dahari? Ki goijjós? Mog bagire lagai diyós? Bangladecóttu manúic fara de ARSA r tonzimor manúic zodi tarare lagai diyós. Ki goijjós de tui? Ar ekká dahá dise na. ARSA ye keéngori loito, ARSA loibolla tui ki goijjós? Ende kéla, ende mani ki kéluna buli dhaijjo niki? Ekzonor, ekzon loi ekzon maramari diyóre nizor hók lon hoddin cóñço hotá no. Tuáñrattú gairot nai, akkol nai de hétolla. Tuáñra hotá iín hoi faro de. Ki goijjós tui ítarare dibolla? Tui ebbe tiya diyós, tiya dilé yó tui ói, ebbe 8 bosór tiya diyós, ek mace 50 cent diyós, hísab gorí sa ho tiya. Tiya hín ki tará háibo, ki tarár bulot kinibo, ki tarár hátiyar kinibo, tarár niki fokot kosá solibo, tui diyós de hín loi tui hísab gorí sa sai. Bana ARSA deikkó, ar honó ham nai tuáñra social mediar mazé. ARSA r basa di di, ARSA re uzan hoi hoi, ARSA re bála hoi, gorí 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 social mediar mazé viral ói zargói. Tiya hamor, foicá hamor, honó din uggúa, enilla uggúa tiya zodi ARSA r mazé dite hoilé mottor, fuain dhatta hána, beri dhatta hána buli hoiyóre zuab de, olode héinla maincór fuain no tuáñra. Tuáñra ín goríba de ki goríba de? Há? Social mediar mazé gale zeénilla hoó, hame héinla gorí de, incállah dua. Ende bana muk baijjé de, tuáñra baijjé de no to. Bout zone hoiba, tui ki goijjós de hoiba. Fusár loi sógoi Arkanor mazé gorí ore, bái na, tará, tará lage añára ki goijjí, ki gorí di. Alhamdulillah, cúkuriya. Kiyólla? Zarore Allah, zare Allah rahám goré, zare Allaye kobul goré, manúic íbaye ham ín gorí fare de. Honíkkar kuduroti nái. Ham ín goríbolla, mujahidore support goríbolla, mujahidor uzu hotá hoibolla, ín gorí fare de hone, ín seref Allaye gorí fare de. Honíkka goríbolla capacity ín nái. No fariba tuáñra. Zar zar bote tete hukkoda, zar zar bote tete chairman, zar zar bote, zar zar de ziyót faiyé híyot hái felibolla fikir tuáñrattú. Ín no goijjó re. Hók lagedde no né tuáñrattú. Hók lagile tuai feçaiyóre kessú asé de ín báñgi feli, táñgi feli, dola gorí feli, kessú buza mari tarare do. Uggúa maramari goillé, uggúa maramari goijjé hoilé hodún tiya dorhar de yían tuáñra hoór né? Maramari goijjé buli ar foto hín loi hoto dhoilla video ókkol banai banaiyóre social media mazé viral ór no né? Hé to maincé thiañ do né tuáñra? Há? Ítara thiañ do né? Do né tuáñra? Thiañ hoór, thiañ diyóre banaiyé sátto de na dekí de añára. Hé? Étolla hoité saidde, ham gorá foijjé hoilé, honó ekkán mal lager, zobin lager, gór lager. Arang diya foribó to, arang no dibi, bosóror mazé 50 thiañ dibi, híinor hísab tuabi, te hé manúiccún hé Arkanor bútore edún manúic keéngorí soler, keéngorí hár, hátarattú bou fuain asé, hátarattú dhoilla boilla zorurot ókkol asé, hátarattú dhoilla boilla mal ókkol kina foré. Thiañ dili, ó thiañ dili. Buijjó né? Faille hó, zodi cómot fodde óile, forosut fodde ói dekíle, mari ekkuare bac gola di, hól holai mol holai di na, híin le dós goi di, híin na zana dóre tuáñra Rohingya. Ki goijjó de tuáñra? Nizore nize bec kom goijjó bái. Ar zonottú hoó no foribo. Ar zonottú social media t aiyóre dahá diya no foribo tuáñrare. Endilla gollot hotá honó mazé no hoiyó. ARSA ye ki goijjó hoódde, yián tuáñra kessú no hoiyó. ARSA ye ki goittó? Asé de zagagunor mazé Mog bagiye goré de óile tuáñra goittá buli hoittá diri. Hotá buzí faijjó né? Mog bagiye ki goré de? Aijja háito bát nai de, hétattú de maze 1000 tiañ gola foribo Arkanor mazé asé de hétattú. Aijja háito bát nai de. Tuáñrare zobordosti hók, Bangladecor kemp tuáñrattú Arkan loibolla, Arkanor hók bodola loibolla, tuáñrattú maze maze tiañ diya foribo, héen foisa asé no. Direct ekkuare munazara gorí felaibo, dhoóñr ekkán dañíle thaik bañdí meeting gorí felaibo. ARSA ye tiañ hár, ARSA ye bolona goré, héen héen tuáñra hílla goríba. Hílla goríle tuáñra hók faiba ni? Noóile tuáñra soó na Bangladecor mazé, Bangladecot asé de híine Bangladecor leader boni félai mori zargói. Amerikar mazé asé de tará Amerikar leader boni félai mori zargói. Saudi Arab asé de tará Saudi Arabor leader ólla mori zargói. Malaysiat asé de tará Malaysiar leader ólla mori zargói. Ki goríba tuáñra? Héilla gorí gorí Arkan loiba de, duniyare buzái buzái, ar hotá buzáiba. Tuáñra gún fúinte fúinte tará to hanna fá óigiyoi. Ya tará hoódde, tuáñra gún tuáñra mari loigói, en hoódde duniyai. Eçé ar oinno rasta nái. Buzí faijjó né? Akko, ze maincé fusár lor, kessú gorá no foribó, Arkanor mazé Rohingyattu kessú azad gorá no foribó, tuáñra azad goríbolla ítarare kessú no do. Tuáñra hédde suzuk gorí tarare no do, tarare háli dóngco goijjó de tuáñra. Hodún hodún mal ókkol tuáñra diri fuanir mazé fura di féla faiyó, borbad diya faiyó. Endilla zaga yían zodi dóri rakí faitté óile yíanor mazé tíaiyóre tuáñra Arkanore tuáñra kobza gorí faitté de no. Yíanor mazé Bangladec loi udda miliyóre tuáñra lasottú hórani gorédde bura manúiccún fura di félaile. Rohingya ye Rohingya fura dite dekílam de sóke sók dahá héilla dekílam de eriya. Murubbi mane mosjidor mazé boiçar mazé mori giyé de dekílam de eriya maiyafuain. Cómala maiyafuain de furi giyé zero pointor mazé. Mane fura diyé de, Rohingya ye fura diyé de. Rohingya ye hoódde tuáñra tottú nizottú bisar nái, tui ar zonottú bisar toór goi. Há? Bisar goró de íbattú bisar nái, íba yar zonottú há, ítattú lahorittú fuain gorí dile fuain dibo. Endilla ar. Etolla bazi ól, boddo ól, ehón Arkanor mazé beca beci nazuk soler, maa boinain, bura manúic, gura fuain. Beca beci Mog bagiye dóri dóri loi zargói, 10 bosór lóti, 12-13 bosór lóti maiyafuain fuain híin loi zargói, endilla juan juan fuain fuain híin dóri loi zargói. Te keén óibo mumikká? Endilla óile tuáñrar hálot keén óibo? Tuáñra híin fúni fúni táiba de bála, sai sai táiba de bála. Toiyar no óiba tuáñra. Takbir Allahu Akbar buli hoiyóre matá mazé bañdí, moille moijjum boi Arkanot ze moijjum boi beggún lama goi na Arkanor mazé. Mog híin táibolla rasta faibo né? Tuáñra Arkanot zaite sódde Mog loiyóre miliyóre Rohingyare Arkan Rohingya Salvation Army maribálla, híin añára hóbor fai. Ibá zibá niki dhañro gorí uggúa diyé Mog bagire, íbar mazé hoilla suiye goi dhañrit. Toi hoilla suiye de tolla tuáñra hodún maincóttu bordac no aiyér. Social media mazé eçé, bandor suiyer fuain hodún niyala diyo na tuáñra. ARSA re añí mala kare kaiyum de, añí folana kale kaiyum de, añáre thelere, thala thala lori de, kintu ki goribi de tui? Aijjó maincór uggúa son udda boni faribi de goruda. ARSA loi lorot de. Há? ARSA toré lagai táikke. Hé, duniyair mazé bazi ól hín no dóre de hotá, no dóre de maincór fuain, rastar fotá gañçor maincór fuain de kán hotá hín hoó. Fotá gañçor fuain hotá hín cóñço no uçó, hotá hín cóñço buli dhaijje niki tui? Fotá gañçor fuain mani baf sára fuain. Ziíne ARSA re uzan cúzan galali gorór, kafer dhakor, ar galali gorór, terelor dhakor, tuáñra óilde rastar fuain, futpator fuain tuáñra, tuáñrar baf honnán tuáñrattú thíkana nái, noóile tuáñra iín hoi no faittá. Eddúr óile buzí faijjós. Social media eçé maa boin de fúne randan mac. Tará fáth fáth gorí ore cúndor gorí clear gorí ore ekkore mizanor giya buzái diban gorí tará cúndor gorí buzái ditam añí. Randan mac ói giyé bái, beci horkot no goris, beci torfora de manúic holot fore. Tui uggúa kuñuror serangot, gorur serangot, kuñuror serangot uddá nái. Tui kiyólla ARSA nam dóri beça? Begairot ókkol, uddá raiyatir fuain ókkol. Tui kiyólla nam dóri? Ar uggúa asé, boda fula. Boda fula uggúa asé, Saudi Arabor mazé ek arimma boda fula ar iye. Híjara, híjara. Iye híjara beci ói giyé, Arkanor Bangladecor kemot de Saudi Arabor mazé beggún híjara ói zargói uddá manúic. Hoi farir né? Cúkuriya bái, hotá lamba ói giyé goi. Aiyóre kessú hotá hoó fore mojburon bái, ki goríba? Aiccí hotá hoó mazé lamba ói zagói, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár maa boin, baf bái, beggúnore Ramzan mac kale nizor hókor bái endilla. Aijja beci magfirot dua mage de thaim ibá aijja. Lailatul Kodor thaim ibá goille gai. Allattú magiyóre nizor bái endilla mago. Na zai bolla. Maramari goille tará uniyar ói faribo. Tokbir Allahu Akbar hoi zettót mazé ruza loire maribo, uggúa iye ekkore 100 fúçibo de guli. Buijjó né? Tokbir Allahu Akbar, tokbir Allahu Akbar. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad. Arkan zindabad. Añárar Koucó Mozi Ataullah sáb zindabad. Allaye íbare rehái gorí douk. Ramzan macor añárar Rohingyar dua loire Allaye íbare hálasi gorí douk. Ar edún Rohingyar bútore doccúa fañssúa muúmen manúic nái, hétarar dua loi, hétarar usila loiyóre añárar komandarore Allah taala hálas gorí diyabó. Toi cúkuriya báiyain, hotá lamba ói giyé goi. Ar hóbor doiya, hóbor loiya, hóbor fúnoiya, audios, views zedún asó, beggúnore añár torfóttu Ramadan mubarok. Bec kom óile maf gorí diyo, hotá hoór mazé bout dhoilla lori zagói, keén goittám no fari. Cúkuriya goríba, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.